Saluton, kiel vi? How are you? No, don't film me. Saluton al ĉiuj, jen ivu die vi, dio, kaj hodiaŭ mi iras al la urbocentro kun mia bopanjo, mia edzino kaj ties amikino. Ŝi hazarde troviĝis ĉe la stacidomo, do ni decidis iri al la urbocentro. Post tio mi ludos geokaŝadon kaj post tio espereble mi povos renkontiĝi kun Kiah. Preskaŭ ĉiam, kiam ni eliras por manĝi, mia edzino aĉetas kuponojn. Ŝi tre ŝatas kuponojn, kaj fakte preskaŭ ĉiuj ĉinoj tre ŝatas kuponojn. Kaj kiam ni eniris la restoracion, ŝi prezentis ĝin al la kelnero, kaj la kelnero diris: "Nu, fakte vi devas printi tion, ĉar mia edzino ne legis la detalojn de la kupono." Kaj ŝi diris: "Kion ni povas fari?" Kaj la kelnero diris: "Vi devas printi ĝin, mi ne povas akcepti ĝin se vi ne printas ĝin." Do nun mi simple promenas ĉirkaŭ Sidnejo serĉante printilon. Mi supozas, ke mi povas iri al interreta butiko, sed la plej proksima estas sufiĉe for. Do, ĉi tiu paperaĉo ĵus kostis min 20 minutojn de mia vivo kaj dolaron kaj 20 centojn. Fek al tio. Do, denove mi estas ĉe la restoracio kaj nun mi simple devas atendi mian manĝaĵon. Do, finfine nia manĝaĵo elvenas kaj ni povas manĝi. Mi ofte diras, ke Kiah estas ĉiam malfrua. Do, ekzemple li diras al mi sal kie ni renkontiĝu, kaj mi diris: "Je la unua ĉe la urbocentro." Kaj li tiam diris: "Duono post la unua." Kaj mi diris: "Bone." Kaj tiam, je preskaŭ la unua, mi diris: "Kie vi nun estas?" Kaj li diris: "Pardonu, mi estas ĉe Maryland stacidomo, nun la trajno venas post 11 minutojn." Kaj mi diris: "Bone, mi scias, ke vi estus malfrua. Jen kiel mi planas aliajn aferojn je la unua kaj duono ĝis la dua." Kaj li diris: "Modo, bone, do mi vidos vin baldaŭ kiun stacidomon." Kaj li diris: "Do, mi vidos vin je la dua kaj duono verŝajne." Do, mi tute scias, kiom malfrue li ĉiam estos. Kaj nun mi iras al Maja por aĉeti stativon, dum mi atendas Kiah. Kaj ili ne havas stativon, do nun mi iras al aliaj butikoj, sed ankaŭ mi ĵus ricevis telefonvokon de Kiah, kaj li estas ĉe la stacidomo. Do mi iras tien por renkonti lin, kaj mia edzino iras kun mia bopanjo al la stacidomo, ĉar ili volas iri hejmen. Do, mi ĵus renkontiĝis kun Kiah ĉe la urbodomo. Nun kion ni faras? Ĉu ni aĉetos kameraon por vi? Ja, mi bezonas kameraon. Bone, ĉar por tiuj, kiuj ne scias, Kiah intencas aĉeti kameraon por ke li povu fari sian propran videoblogon pri lia vivo, ĵonglado kaj tio plu. Do, ni iras nun por fari tion. Do, mi ĵus aĉetis la stativon kaj nun mi kaj Kiah iras al la butiko por manĝi. Fakte mi jam manĝis, sed mi simple iras tien, ĉar ŝajnas, ke Kiah pli kaj pli maldikiĝas. Ja, la butikumado vere malsatigis min. Fakte mi devas unu cikli tien nun, ĉar mi estas tiel malsata. Do, nun mi elprenas la stativon, ĉar vere mi volas komenci uzi ĝin, ĉar mi ne ŝatas simple teni la kameraon, ĉar ĉiam mia vizaĝo estas tro proksima. Ŝajnas, ke ĉi tiu stativo havas sakon. Nu, fakte mi tre ŝatas ĝin. Mia malnova stativo ne havas sakon. Tie estas la zipo. Bonege. Do,
do nun mi devas depreni ĉi tiun ilon kaj meti ĝin sur la kameraon. Do mi faros tion nun. Do nun mi kaj Kaja iras al la parko. Ni intencas ludi geokaŝadon. Li fakte nun rajdas sian biciklon, unu ciklon. Do ni devas promeni eble 20 minutojn por atingi la unuan geokaŝejon. Do, espereble ni trovos ion, ĉar fakte kiam mi kontrolis la mapon, estas neniu informo pri kie ĝi estas kaŝita. Ni scias kien ni devas iri, sed kiam ni alvenos tie, ni ne scias kie ni devas serĉi. Do, ni iros tien kaj vidos, ĉu ne? Rajdu, rajdu! Tio estas timiga. Do ni estas ĉi tie kaj ni devas iri tien. Do ni iras al la parko por kontroli ĉu estas geokaŝejo tie. Ni esperas ke ĝi estas tie. Eble ĝi estas falsa loko. Do la mapo ni estas eble 5 minutojn for. Do ni povas iri al tien. Mi verŝajne elektos tien, ĉar estas pli da arboj kaj ni povas kaŝi nin en la ombroj. Kien vi volas iri? Tien? Bone. Manĝaĉu. Do ĝi diras ke ni nun estas ĉi tie, do eble ĝi estas en tiu arbusto. Kion vi kredas? Rigardu tie. Ĝi estas la ruĝa? Je. Choco Express. Kie estas Choco Express? Eble tie. Eble ie tie. Do laŭ la mapo ĝi estas kaŝita ie en tie. Fek. Estas grandega arbusto. Ĝi ne estas tio. Tio ŝajnas kiel malplena skatolo. Mi ĵus trovis malplenan skatolon, sed ne estas tie. Do ĉi tio estas granda problemo. Ĝi povas esti ie en la arbustoj ĉi tie, kaj mi ne volas aspekti kvazaŭ frenezulo, kiu simple rampis tra la arbustoj, serĉante ion, kio ne ekzistas. Eble helpos se vi vestos vin en lupsako. Mi povas esti sen hejmulo. Do ni ĵus sidis en la parko kaj havis tre plaĉan diskuton pri porkofikado kaj la ĝenerala politiko pri la moderna viĝintaj reĝolandoj. Jes, ni ne plu diskutu tion en ĉi tiu kanalo. Ni fakte elŝutis novan aplikaĵon por geokaŝado. Kaŝa porkofikisto. Kaj nun ni iras al alia loko. Ĝi estas proksima, eble 5 minutojn for. Do ni iras tien nun. Do, Kaja, ni ĵus trovis ĉi tiun kaĝon. Pri kio ĝi temas, vi kredas? Nu, eble oni povus kaŝi malbonajn infanojn. Bonege. Ĉu ni volas provi ĝin? Ĉu vi povas montri al ni la pordon? Fek. Mi supozas ke ĝi ekzistas simple por protekti la infanojn, ĉar ĝi povas fali iom. Aŭ araneoj povas formanĝi iliajn vizaĝojn. Eble estas grandega araneo tie. Ŝajnas ke ni proksimiĝas, sed mi timas ke tiu gardisto ne permesas al ni eniri. Do ni trovis la lokon, sed malbonŝance ĝi estas tie. Kaj estas granda koncerto tie, do ni ne povas eniri. Ni devas trovi alian geokaŝejon. Fek! Rigardu kiel giganta estas tiu ŝipo. Ĝi estas tiom alta, ke ĝi preskaŭ tuŝis la ponton de Sidnejo. Do, mi kredas ke tio estas sufiĉa. Ni ne plu ludos geokaŝadon hodiaŭ, ĉar la alia plej proksima loko estas sufiĉe for. Do mi supozas ke ni simple faras aliajn aferojn kaj en aliaj filmoj mi denove faros geokaŝadon. Do jes, kaj simple
spektu kajon. Pardonu, mi devis furzi. Ĉi tiu ruinaĵo fariĝos la nua preĝejo de Ivo Dia. Do rigardu la gay ATMs. Ili estas tre buntaj, tre belaj. Mi volas tuŝi ĝin. Mi volas tuŝi. Oh, fek. Fakte mi ne volas tuŝi tion. Do ni nun estas je la fino de la nokto kaj mi kaj Kaja simple decidis iri al ĉi tiu parketo kaj paroli. Kaj kiam mi metis mian sakon sur la teron, mi fakte vidis ĉi tion. Rigardu tiun grandan truon en la arbo. Kaj vi scias, ke Aŭstralio havas la plej danĝerajn bestojn en la tuta mondo, ĉu ne? Do, Kaja, ĉu vi aŭdacas enmeti vian manon en tiun truon? Kiel ne? Fek al vi! Faru ĝin, faru! Unu, du, tri! Kiel... ne... Kaja... Kaja? Kaj nun mi kaj Kaja iras hejmen, mi iras al mia propra hejmo kaj li iras al la lia hejmaĉo. Kaj mi supozas, ke tio estas ĉio, kiel vi povas vidi. Li denove vivas. La malsanulejo flegis lin kaj kuracis lin. Kaj jes, do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj mi devas diri, ke Kaja ankoraŭ ne aĉetis kameraon, do li ankoraŭ ne havas kanalon. Kaj mi preskaŭ forgesis minaci vin. Pardonu min pro tio. Do, se mi ne vidos vin en mia venonta filmo, mi simple ŝtelos vian unuan naskoton. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Chris, Perdue, Craig Robertson, G.B.Ante, Jacob, James, Harland, jzknuckles, LaStranga, Lex de Liviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.